Menjae pake apa? Oh, jarum tu. Jarum deng snari. Depe isi tali plastik itu dang. Iya. Oh, jadi babuka di tali, kang. Iya. Tali besar itu buka. Memang kote orang Barangka dari dulu so tukang bekeng panamba. Dari dulu, eh. Dari dulu. Mar ini anak-anaknya da jaga belajar kalau. Ya, anak-anak sekarang susah. Apalagi kalau so ada HP. Orang belajar HP. Oke. Orang kalau pertemuan setengah mati. Boleh Ibu se tunjung depe bahan baku itu dang sana di belakang. Oh. Buka dulu. Warna. Nda, yang sana, yang sana, yang depe tuo. Itu tuo apa sebenarnya? Daun lipang. Oh. Daun banyak. Tuo, tuo bobo to? Sesa. Iya, sesa. Tuo sesa. Oh. Terus depe proses dari ambe tuo? Mo kase jemur. Jemur dulu. Buka. Oh, buka kong jemur. Bagaimana bicara buka? Ah, terus? Oh, begitu, eh. Oh, kalau di lengan sana memang 2 hari itu so kering, panas. Oh, harus dibiking begini, dang. Ya, kalau ujang nyanda, no. Oh, coba Ibu ulang. Wah, penasaran, no. Kalau ujang nyanda. Jadi mo ajar dan mo belajar dan. Kalau panas, oh. Kalau kita so susah mo belajar. Cuma yang penting so tau, dang. Kita kwa guru. Guru di SMP, di Tabut. Oh, bagitu, eh. Iya. Terus dijemur. Gampang kalau. Nah. Setelah dari jemur, baru proses. Mo kase bersih, yo. Kase bersih. Depe lidi cabu. Iyo, depe. Ah. Depe lidi yang dicabu, eh. Oh, bagini, dang. Kalau ini so kering. Oh. Oke. Banyak dengan yang piso kecil-kecil. Oh iyo, kalau piso, ah. Kalau depe ini, ah. Cari yang kecil. Ada yang kecil, ada yang panjang. Ambe stenga depe. Stenga depe. Oh. Kayak begini kan baru. Boleh jadi depe lidi nda tacabu samua, eh. Iyo. Ya, tunjuk ko. So se bersih. Ini yang bakalan so siap mo dianyam, kang? Iyo, so siap mo dibikin begini. Oh. Kacil begini. Kalau so dari di topi itu, Oh, ini so rampung samua, eh. Iya. Nah, tinggal mo pake lingkaran. Mar dia cantik juga begini, no. Heeh. Cantik begini lagi, biar nda pake lingkaran. Iya. Mar cepat rusak. Iyo no. Kalau pake lingkaran, depe pelingkar di luar pake bahan apa? Tali, tali itu. Nah, ini. Ini di luar itu. Ini? Nah, itu bulu atau apa? Nyanda, daun itu. Oh, oh. Tunggu eh. Kalapa akele. Akele. Iya. Oh, iyo eh, kalapa akele. Dapa lia rupa rotan deng bulu eh. Ini beda, boleh tapi akele. Mau keras kok mau kasih bikin. Mar gaga ini no, kalau pake kalapa akele ini. Jadi, soi kalau masih manta. Oh. Akele yang tua-tua. Kalau yang muda dia jaga ba. Peo, peo. Kalau bamuda dia mo tabengko lagi. Iya, mo peo. Musti yang so tua tapi belum kering. Iya. Heeh. Terus selama bajual ini, ibu so jadi apa tadi? Tutor apa? Tutor untuk kerajinan ini eh. Iya. Terus selama ini ada nda langganan tetap ja ambe Dora ibu pe? Di Taruna. Tetap dang. So, iya. Kalau abis tinggal se maso. Iya. Oh, iya. Ini abis. Kita ke ada kase maso bulan Desember. Kong ini so. Terus selama ini pe pasaran cuma di Tahuna jo to? Atau di Sangir, nda pernah keluar jauh eh? Baru-baru dorang dari perindustrian. Oh. Kong hiasan-hiasan 50 satu. Hiasan-hiasan begini. Iya. Ada barogi-rogi susun. Oh, iya, iya, iya. Tiga susun, dua susun. Kita lebih tertarik di ini no yang begini. Wah, bule datang di rumah, dorang suka lihat tuh aslinya bagaimana. Iya. Jadi selama babiking ini so jadi memang so pancarian dang. Iya. So nda kerja laeng lagi. Oh, bagus berarti di pasaran eh. Iya. So ini. Anak ada berapa? Dua. Jadi laki-laki semua. Jadi babiaya sekolah so boleh ambil dari sini. So abis semua, so abis sekolah. Oh, so tamat SMA semua. Oh. Berarti so boleh mampu, napa depe papa kurang dudu-dudu jo, so sakit-sakit. Yang penting so tamat SMA, tinggal dorang mo cari, no. Yang tua itu depe umur so 34. Ada di mana sekarang? Oh, oh. Dari bekerja di Indomaret, so istirahat. Oh. Beli baju biru. Sore. Selamat sore. Oh, begitu. Ini tampa tisu. Coba lihat. Pokoknya semua ini biar topi mo bikin begini, ada, banyak sekali bapesan topi begini. Cuma ini biasa no kita ada bikin. Kita pernah lia di buku, ada keranjangnya orang Sangir dulu yang biasa-biasa dang. Terus ada yang babulat kong pake depe penutup lagi. Iya, itu. Itu apa dia? Apa dia? Orang bilang kumbu. Kumbu. Orang bilang, iya. Iyo. Tampa-rampa lagi. Baru ada tu, ada, iyo, tampa-rampa. Terus ada anyaman yang di mangan itu, dia pake ba cari ikang di kuala, kong ika di pinggang. Oh, terus iyo, kita no jaga bekeng lagi. Mo, dia nda terlalu besar, kong mo isi. Depe nama, apa, eh? Kalu di sana dong bilang linggo. Iyo, linggo. Linggo lagi? Iya. Oke. Isi di pinggang sadiki panjang dia. Iya, iya. Cuma depe Pernah ada bekeng, no? Oh, iyo. Pernah ini dari Tahuna. Tahuna. Bagi yang Marabu atau dari mana nanti? Berapa banyak? Mo suru bekeng banyak, mar kita nyanda dapa bekeng banyak, soalnya setengah mati mo cari rotan begini. Ini kan pake ginto, toh? Ginto. Ginto hitam le ini, no. Banyak pokoknya pengalas piring, piring, tampa buah. Kita suka mo bekeng tu yang orang Sangir ja bekeng-bekeng dulu. Macam tu Iya, linggo, kumbu. Kalinggo, iya. Kumbu. Kumbu bagaimana depe besar? Kan ada tampa mo bacari ikang, mo isi ikang, ada itu tampa cuma rampa begitu, Iya, iya, tampa itu doi lagi kalau bapasar dang orang mo bajual. Oh, iya, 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 macam begitu. Itu. Selain itu, apa lagi yang orang-orang Sangir punya dulu? Tau, tau. Tampa nasi, tampa buah, no? Oh, iyo, oh, iyo. Kalau sandala tau bekeng? Sandala. Kita nintau. Yang dari lidi kelapa, dang? Nintau. Oh. Torang cuma dari Cuma yang dari ginto, eh? Iya. Itu banyak sekali. Untuk satu barang begini, mau kelar berapa lama? Kalau mau bikin terus, 3 hari. 3 hari, eh? Kong penjualan 60.000. 60 kalau torang mo jual. Mar kalau dorang mo pameran kata 100. Laku itu lagi, tampa tisu itu. Kita cuma for pa kita pe rumah. Oh, di rumah. Oh, iyo. 60, soalnya kak depe pentutup kok setengah mati mo. Terus kalau begini, kebiasaannya Ibu mo abis berapa ujung ginto ini? Pernah hitung ndak? Banyak. Kira-kira berapa? Nintau, nda hitung. Soalnya ini ada ginto hitam lagi toh. Kan mo belah toh? Mo belah. Iya. Kalau satu, dia kalau basar mo belah delapan. Kalau besar belah delapan. Kalau kacili mo belah ampa. Ampa. Oh, iya, iya. Ada yang enam kalau besar lagi. Iya. Mar so susah kok emsarkang. Iya, so setengah mati tuh, Bang. Terus kalau mo ambe ginto di mana depe lokasi? Di kebon. Jauh. Ya, nda, pokoknya di belakang jauh lah. Jadi di dorang Ibu pe kelompok pengrajin, nda ada yang punya stok yang so ada dang begitu? Nda ada yang punya stok di rumah dang? Iyo, nda ada. Oh, nanti mo babiking kalau orang pesan. Iya, kalau pesan. Oh, bagitu, eh. Pa kita ada itu belum dibiking. Apa? Pa kita cuma ada, no? Oh, coba lia depe ini contoh. Yang lain kan so jaha. Dan kita so kase biar di tanah. Oh, ini depe bahannya. Ini, no? Ini. Mo setengah mati, musti mo kase bersih dia. Sebenarnya ada depe alat. Mo disoso dulu, kang? Iya. Dibelah. Sebenarnya ada depe alat, mar kita cuma piso, kok lantaran so berapa kali ada kase maso itu proposal. Selama ini pernah dapa bantuan? Belum. Pengrajin di sini belum ada bantuan. Iya. Terus? Padahal so berapa kali kase maso proposal. Terus pernah ndak dapa bantuan manga dari dana desa begitu? Belum lagi torang. Belum, ya. Sekarang ada berapa banyak pengrajin yang Ibu tahu di sini? Kalau mo bikin begini, ada berapa orang? Ya, sekitar. Sebenarnya cuma dorang so nyanda bikin lantaran so kase maso proposal kong nyanda. Sekitar berapa orang? Ada berapa ya? Ada lagi penganyam itu keranjang biasa. Keranjang biasa yang bagaimana? Itu. Oh, yang tabuka itu, yang nyanda ada penutup. Iya, ada lagi ta biking. Yang kase maso di peta, no? Lain. Ta lia ada di Tahuna, di Towo itu. Torang le kalau tampa buah itu, tampa buah yang panjang kong pake depe pung bembe. Itu yang cuma begini sto depe tinggi. Tinggi, iyo. Kong panjang. Ya, ta biking lagi torang, no? Begitu kena berapa satu? 75. 75, eh. Dorang bilang ada pengrajinnya ni kebong. Apa itu? Ya, babiking begini. Iya, bukan babiking begini, keranjang biasa. Keranjang biasa. Oh. Cuma biasa cuma mo isi, mo babeking begini dang. Motor boleh tembus pa depe rumah? Boleh. Oh. Begini cuma biasa, jadi cuma mo Oh, iya, iya, iya. Isi, iyo. Apa depe nama orang? Keranjang, no? Nda tu yang babekeng itu di kebong itu? Tante Lina, Lina. Tante Lina. Martin. Oh, iya, Lina, iya. Martin. Di mana tampa kerja, dang? Ya. Nda ada depe bengkel, dang? Nyanda. Oh, nyanda. Iya, cuma dia. Oh, boleh mo lia. Situ jo. Ini dia ada mau bikin. Oh, ini. Kalau mau bikin di pasar ada. Kalau bahasa Sangir apa depe nama ini? Keranjang, no? Cuma nda depe nama Sangir, dang? Iyo, cuma keranjang, no? Kalau kumbu boleh bikin kumbu? Boleh lagi dia, no? Oh. Oh, kumbu itu, ba. Babulat kong ada penutup, toh? Iya, penutup. Kalau begini dia jual berapa? Itu pun nintau lagi. Oh, nintau? Iya, gimana dia?